Musayaw si Jollibee, ha? Kita naman ready, musayaw si Jollibee! Kita ni tanan! Okay, again, tagaan na itong space si Jollibee! Gabriel! Okay, tagaan na itong space si Jollibee, everyone! Okay, move backwards pa further. Kaya si Jollibee, dili na mulihok. Jollibee, ang saan nga rin pag dili mulihok? Okay, anak, na-steady na kasi Jollibee. Oh, dili na siya musayaw. Mulihok pa sa dili mo move forward. Ay, backwards din. Awa ko, nasayok na si Kuya Per. Okay, backwards di ay. Sorry. Na si Jollibee, nahimo ng satsu. Wala! Okay, Jollibee. Are you ready, my dear friend? Okay,